Isi whasisilanga a le whongoftalai. Si tia e panga tupu mawai, ma maunga o le utanga tutofi le maulungo sa mwhainga o le maota nei. O le malai o le whaautunga tangi e le tunu. A le malai tawe, fo in sa iri ai le tua sisiri ese, le file mu ma le sautonga Samoa. Samoa o le au e mamala, a o le ua na whaalanu mawe ave, a ua e sapi lana tū, a e tiu lana anga. O safo ia mwhai ngā ua mai o na mamanu whaatiti, ina ua i lo ngā loo i le toala whanau, o le whaasino manga na mawe e ina. O te tūrilia e le whanga a e mātau le ala tapu, ina nei pei o le toa whao taua. Ai lala ia le toa ma talitari ai le pule. Le anga e whengita le malai tawe ma le sā e angia ma whasawiri pa ia asa ngata o le tae au ma le aso. I pa ia wha le malo, le fionga i le au malu le malo ma le masiofo. Le fionga i le sui fono suto fia ma le whalitua. Fio lau fionga i tamai tai pāre mia. Ai ale mamalu o le kapeneta. A fio lau fionga le whamsinsili, le mamalu o le whamsinonga. E whaingita o pa ia whaaleanga nu, i la fio a inga matama, tama ma a inga, le usonga tu mua mapule, i tu au ma la taua, a inga le tai ma le vao fonti. Ai le vai a fo i le whala oto, a wale whale na ula, ma malai tele, e whenga tāle la au nā motasi. Tō tō o whale ula, ma upu le manua tele. Ma le tapua inga ia sua ma le vai whanua. Fo mai tūlangi. Sa ole msale au mua, ma le lau niusa e lua, ma le nofa maupu. Le tapua i mai o whaururungo e kālesia ke siano e fia i sa mua. Ma le au whenga reanga totofi o le tala le lei. Ma sa mua o poto i maota i tia whaunei, o lele wa langa maunga tari malama e lo fia maunga tari utu. O le nganga whaaftai ia i le tua. O lele wa malama i uru auma e tau tino le vane manimo. I lona lofa ma lona anga le lei. Wa sao mau iai wha moe malawa singa sa yo tatou la lafo i le tua. O lo wha vai ai sa moa. Tawia o se lao. Si ou sulaina le tōwhanga la langa. O te manatu foi. O le tae au lava ma le aso na sao nia i le tua. Mo le atu le whaftai ma le whamaloa na whoa. Lau whionga le taitai ma le vayang whai pui ai a tau o tangata. Whamaloa le whatoa ma le whaparepale. O whai lava le ri nei aso mo le tātou wala uina. O se aso la maupea i tala whasolpito o lau parimene. O se tau le maua na whoa. E vea ia nei aso e ngalo ali tuanai. Tato matau ia i sa ilinga malo tua ama matua ua lango mai ia tutia na whaavai ele nei parimene. A vea ia nei tai au e whai mo mori mau o le tā whaamangalo ai. O upu e masani eila tunu. A whai o sala uta ia tonu tai. A whai o sala fafo o whale lava na mafua ai o na maua le alofa. Sanga iane ai o le tai a walo tato wala wina. Tau taile atua le tātou wholau wha parimene i le nei paia inga. Tapo inga Samoa i on tūlanga wha lupe, ma ona tawha e fia. Ua wha malo wha aftai lo titi whaitama, wha aftai tatalo. O e lava le lupe na moe wha i lana whanau ono le lofa. Ua papa tumua ina ua malia le au na wha savali tanu maleu. Ua malia e fo le papa na wha tolo o aile tama. E pei o le moafeta lai i le toala whanau o salmuianga. Paua o lea. A whaiwa iai se lape o lau parimene. E afu mai le a matanga o lau whainga whiwhiringa. Ma tau te wha maruru watu. Ia tau wha i le atua o lau whirangalo. Wha ta whea ia so mātou whatamala. Ma ia so loia le fuefu le to mai tau wao. E osi ai so mātou to ilalo. Pea whai o te pe au i so mātou vai. A wai poto lava le tautai, e le atoa atu le liu o lon sa. Foi mai le upu na fua, le pa i o le parimene.
ki o tātou wāwa o matangi, ma otu le liu lo tātou sā. Ina nei matangia le tātou fōlaunga. Ma ia fōai mai le langi le tofa poto, i le pa ia o suis fono uma, o le nei pare mene. Le li ie, tasi le mea o wole atuai a te oe, o le mea lava o te sairi atuai, ia o nofo i lo fale, ia so uma o lo uola. Au e te whaalilo au, lo fale apitanga, i le aso vale. Soi fua, ma ia manuia.